keleburan diri seorang hamba itu dengan Allah ibarat keleburan cahaya lampu di dalam cahaya matahari yang begitu hebat sinar. Bagaimana mampu lagi sinar lampu yang begitu kecil dapat memperlihatkan dirinya lagi di dalam sinar matahari yang begitu terang benderang. Ya, di waktu dalam kegelapan cahaya lampu itu kelihatan. Tetapi apabila datangnya cahaya waktu siang hari, cahaya lampu itu pasti sudah tidak lagi kelihatan. Begitulah seorang hamba itu dengan Allah. Dalam kegelapan hatinya, dia melihat kewujudan dirinya. Dia melihat segala sifat-sifat itulah sifatnya. Dia melihat segala kelakuan itulah kelakuan dirinya. Dia melihat segala apa juga perbuatan di hadapannya, perbuatan-perbuatan yang ada pada makhluk-makhluk. Dia melihat alam adalah alam. Dia melihat bulan adalah bulan. Dia melihat mentari adalah mentari. Inilah kegelapan yang ada dalam hati seseorang itu. Maka kegelapan itulah yang perlu dibersihkan. Maka bila seorang itu berjalan untuk mencapai kepada wujud hakiki Allah, dia mesti melalui tahap yang pertama ialah pengetahuan tentang sifat-sifat Allah pada akalnya, agar dia mengetahui perbezaan antara qadim dan bahr, antara sifat makhluk dan sifat Tuhan. Setelah dia mengetahui, dia membersihkan dirinya, membersihkan segala sifat-sifat yang tidak baik dalam hatinya. Dia mesti leburkan segala sifat-sifat mazmumahnya. Dia mesti leburkan dirinya daripada segala najis-najis kotoran yang ada dalam jiwanya, sebelum dia mencapai keleburan dia dengan Allah. Dia mesti meleburkannya dahulu kekotoran-kekotoran dalam batinnya. Setelah dia meleburkan dirinya, maka disitulah dia menuju kepada suatu kenikmatan dan kebahagiaan insan yang hakiki, yaitu dia menerima tajalli Allah. Dia menerima ilmu tajalli yang ditunjuk ataupun dipancar, dilimpahkan Allah ke dalam hatinya akan sifat-sifatnya ataupun asma-asmanya. Satu tajalli Allah ke dalam hatinya sudah cukup. Sudah cukup untuk dia hancur dan lebur. Sudah cukup Allah memberi satu namanya, seperti namanya Al-Qudrah, ditajallikan dalam hati seorang hamba itu. Maka dia akan menyaksikan kudrah Allah pada dirinya dan pada segala alam. Maka leburlah dirinya dan alam di dalam kudrah Tuhannya. Bila Allah tajallikan namanya Al-Hayyun, leburlah dia dalam Al-Hayyun. Dia melihat dirinya keleburan segala sifat Al-Hayyun dan alam ini segala sifat Al-Hayyun. Apabila Allah tajallikan Ar-Rahman, leburlah di dalam cinta Tuhannya, segala dimandang kepada Ar-Rahman. Leburlah segala keresahannya, kesakitannya, segala apa yang dilihat kesakitan yang tidak indah pada matanya, tapi indah pada batinnya. Tidak indah pada akalnya, tapi dia sangat indah pada hatinya. Karena tajalli itu adalah ilmu nur yang diberi oleh Allah
Di sinilah perbezaan seorang yang mengetahui harimau mempunyai kuku dengan harimau memperlihatkan kukunya kepada dia. Saya mengetahui harimau ada kuku, tapi saya yang seorang lagi melihat harimau menghulurkan kuku kepadanya. Maka yang mengetahui tidak sama dengan yang melihat kuku itu ditunjuk oleh harimau. Seorang yang mengetahui tentang sifat Allah tidak sama dengan Allah mentajalikan ilmu itu namanya ke dalam hati seorang itu. Tidak sama. Seorang yang mengetahui tidak ada keleburan. Dia mengetahui Allah beri rezekinya Ar-Razak, tapi tidak lebur dalam Ar-Razak. Malah kadang-kadang menjadi bangga dia menjadi orang yang mengetahui banyak tentang asma-asma Allah, menyebut asma-asma Allah, tapi dia tidak tenggelam, tidak lebur dan asma Allah itu. Maka itulah ilmu akli yang masih lagi ilmu salib, ilmu orang-orang yang berjalan. Sedangkan ilmu yang sebenarnya ilmu tajali, ilmu limpahan yang Allah berikan kepada hamba yang dicintainya. Mana mungkin hati yang tidak lebur dari nafsu-nafsu amarah, nafsu-nafsu yang kotor, nafsu-nafsu yang penuh dengan kesombongan itu diberi tajali Allah akan namanya. Nama yang indah, yang suci tidak akan masuk dalam hatimu yang kotor. La yamassuhu illal mutahhar. Tidak boleh menyentuh akan Quran ini, ayat-ayat Tuhan ini, nama-nama Tuhan ini, melainkan hatimu yang bersih. Hatimu mesti bersih, wahai saudaraku. Hatimu mesti bersih, wahai anak-anakku, untuk mendapat tajalli ini. Tuhan tidak memandang darjatmu, Tuhan tidak memandang pangkatmu, Tuhan tidak memandang rupa dan ilmumu, Tuhan tidak memandang luaranmu. Tuhan memandang sekeping hatimu yang bersih, lebur daripada segala sifat kesombongan, lebur daripada segala sifat-sifat yang dia benci, sifat-sifat yang penuh dengan kebusukan, yang kau latihkan, kau didik agar dia menjadi hati yang baik. Engkau sinarkan hatimu biar menjadi cahaya. Kau satukan hatimu dengan cinta pada Rasulullah SAW. Dengan hati seperti inilah baru engkau layak untuk menerima tajalli asma'nya, tajalli sifatnya. Barulah engkau layak mengenal hakikat asma'nya, nama-namanya. Dan engkau pasti tenggelam dan tenggelam. Engkau mesti lebur dan lebur. Engkau mesti hancur dan hancur di dalamnya, sedalam-dalamnya. Dan dia akan merubah dirimu, merubah pemikiranmu, merubah segala kelakuanmu lantaran setitik tajalli itu. Bukannya banyak, setitik tajalli itu dia pasti merubah sifat hatimu, pasti merubah. Maka inilah ilmu keleburan hati yang dicari oleh kaum sufi. Leburkan dirimu sehingga Allah meleburkan dirimu. Wallazina jahadu fina ladadam subulana. Barang siapa yang bersungguh pada jalanku, bersungguh untuk meleburkan dirinya di dalam afal Tuhannya, dalam sifat Tuhannya, dalam wujud Tuhannya, Allah akan berikan keleburan tersebut. Maka keleburan ini yang mereka cari dalam solat, yang mereka cari dalam zikir, yang mereka cari dalam tafakur, yang mereka cari dalam baca ayat-ayat Allah. Keleburan ini bukannya mereka mencari sesuatu yang lain selain keleburan mereka dengan Allah. Jika kita hidup tanpa lebur diri kita dengan Tuhan, sesungguhnya kita hidup sepenuhnya setiap saat dalam kesombongan dan kesombongan.
Dan apakah mana napas yang penuh dengan kesombongan dengan Tuhan ini? Apakah napas ini nak dibawa kepada Tuhanmu? Napas yang merasai kudrah. Tidak lebur kudrahmu dalam kudrah Tuhan. Tidak lebur di dalam ilmumu dan ilmu Tuhanmu. Tidak lebur segala apa jua segala sifat-sifatmu di dalam sifat Tuhanmu. Tidak lebur kelakuanmu dalam kelakuan Tuhanmu. Apakah makna hidup? Apakah makna kita bertasbih, berzikir, bersujud, membaca Quran, pergi umrah, haji dan sebagainya, tetapi tetap diri kita berada dalam wujud diri kita tanpa lebur diri kita? Bagaimana cahaya lampu boleh terang dalam cahaya matahari? Ini suatu benda yang adalah amat pelik dan ganjil. Bagaimana wujudmu masih dapat dilihat dalam kewujudan Tuhan? Ini bermakna hatimu gelap dalam kewujudan Tuhan. Ini bermakna hatimu tidak ada lagi cahaya kewujudan Tuhanmu. Tidak ada lagi cahaya tersebut. Yang adanya pengetahuan tentang Tuhanmu. Kamu hanya ada pengetahuan, tapi Tuhan tidak beri lagi cahayanya dalam hatimu. Hidupmu belum lagi mendapat cahayanya. Apakah makna perjalanan hidupmu dan napasmu siang dan malam tanpa cahayanya di dalam hatimu? Sehingga kamu menyaksikan dirimu setiap masa, kamu menyaksikan makhlukmu setiap masa, kamu menceritakan masalahmu setiap masa, keresahanmu, kerusinganmu, kerana kamu tidak lebur di dalam sifat-sifatnya dan asma. Dia menguji dan mengujimu agar kamu lebur di dalamnya, tapi kamu tidak mau lebur di dalamnya. Maka pergunakanlah masa ini yang dikurniakan Allah untuk meleburkan diri kita dengannya dalam ibadah kita, dalam tafakur, di dalam Quran kita dan segalanya. Leburkanlah daripada ilmu akli kita bersalib menuju ilmu tajalli. Moga-moga dapat dipahami. Wallahu